Убаастабыллаах бар дьоммутун барытын самаан сайын кэлбитинэн эҕэрдэлээн тураммыт алгыс суолтатын этиэхпитин баҕарабыт. Биһиги түмсүү, сырдык түмсүүлэр сылы эргиччи наар маннык тугунан дьарыктанабыт. Алгыс этиитинэн дьарыктанабыт. Основной үс киһи сылдьар. Алгыс диэн саамай сахаларга даҕаны атын да дьоҥҥо тыл күүһэ диэн хаамай күүстээх буолуо дии саныыбыт бэйэбит. Ол иһин буллаҕына бу ыарыы кэмнэригэр элбэхтик күүскэ бэйэбит нэһилиэкпитигэр даҕаны атын улуустарга даҕаны бэйэбит мэҥэбит тэһиригэр элбэхтик алгыстаатыбыт. Уонна саамай күүстээх саха киһитигэр итэҕэл уонна алгыс диэммит отон өссө төгүл дьоммутугар тоһоҕолоон этэбит буолла дии. Биһиги санаабытыгар быйылгы сылларга даҕаны ити иккис сылбытын ырааһа буолла быһыылаахпыт да. Онно дьонтон олох кэлиэхтэрин баҕараллар алгыс хаамай күүстээх диэннэр итэҕэйэллэр. Уонна үксүн бу быйылгы сылларга эр дьоннор кэлиилэр элбээтэ. Кинилэр быланыттан саамай эрэллээх эркиннэрбит буллахтара дии. Ол иһин бэйэлэрин дьиэ кэргэттэригэр барыта үчүгэй буоларын туһугар уонна ити ыарыы ааһарыгар бэйэлэрин эмиэ оттон туохтарын диэххэ сөбүй баҕаларын кыахтарын ууран тураннар баҕараллар былаа дии бэйэлэрин дьиэ кэргэттэригэр. Бу ыарыы быллааны ааспат һин биир өрүүтүн баар буолуоҕа. Только грипп курдук кэлэн обычный ыарыы туох грипп курдук буолуоҕа. Онон наһаа сүтэн хааларын хаалбат. Харыстаныы. Онотон харыстаныы диэн оттон киһиэхэ үчүгэйдик аһыы дьиэххэ наада. Билигин саха, саха аһын дэлэйдик аһаан, үчүгэйдик миин иһэн, соккуой сиэн, балык билигин саамай баар кэмэ буоллаҕа дии, айыҥҥы кэмҥэ. Инньэ гынан саамай главное үчүгэйдик аһыы дьиэххэ наада уонна оттон ол быраабылалары тутуһа ханнык баҕарар ыарыы син тэйэн иһэр буолла дии.